à la fête. Ich kam neulich zu der Feier. J'ai vu comment les gens étaient bien vêtus. Ich habe gesehen, wie die Menschen Parce que sich c'était la fête. gut angezogen haben, weil das war eine Même quand vous Feier. achetez les habits, Auch wenn ihr die Sachen kauft, sans qu'on vous le dise, ohne dass man es euch sagt. vous-même vous le savez. Ihr selber, ihr wisst es. Dès l'instant où tu sors du magasin avec cet habit, Wenn du rausgehst aus dem Laden, Toi-même, tu regardes. du schaust, tu dis, du sagst, oh, das hier, wirklich. les appels à Nicolas, casse, quoi. An den Tagen, wo wir wirklich so starke Feier haben, La bonne, bien. das lege ich weg. Non, le retour au bal à Nicolas. Ich warte darauf, dass ich jemanden heirate. Die werden nicht diese Sachen anziehen. Wenn jemand heiratet an den Tag, dann werde ich die Sachen Parce que tu anziehen, sais werde ich que sehen. pour la fête, Weil du weißt, es ist für die il y a Feier. des habits qui vont avec. Es gibt Sachen, die da passen in diese Feier. Alléluia. Bilamba, vous mettez à 5 h du matin pour que nous soyons poubelles les amis. Es gibt Sachen, die man anzieht um 5 Uhr morgens, um Müll rauszubringen. Il y a des habits pour lesquels il faut aller sortir à 5 h du matin pour aller balayer la rue. Es gibt Kleider, die man anzieht, um 5 Uhr morgens die Straßen sauber zu machen. Mais ici on dit, Aber hier sagt man, revêt tes habits de fête. sie sagt, zieh deine feierlichen Sachen an. Jérusalem. Jerusalem. Pourquoi? Warum? Quand on met les habits de fête, Wenn man die feierlichen Sachen anzieht, c'est qu'il y a un grand événement qui arrive. das heißt, es gibt einen großen Event, Quand der on met kommt. les habits de fête, Wenn man die Sachen von c'est qu'il y Feier a une anzieht, occasion de réjouissance. das heißt, es gibt einen Grund, sich zu erfreuen. On ne porte pas les habits de fête pour aller pleurer. Man trägt nicht feierliche Sachen an, um On zu porte weinen. les habits de fête pour aller danser. Aber man zieht feierliche Sachen an, um tanzen zu gehen, um sich zu Pour erfreuen. aller célébrer les Seigneurs. Um etwas zu Oh, je zelebrieren. voudrais parler à quelqu'un qui me comprend. Ich möchte zu jemandem sprechen, der Le es Seigneur te versteht. dit, toi, peuple de Sinaï, Der Herr sagt, du Volk Sinai, relève-toi. steh auf. Mets tes habits de fête. Zieh deine Kleidergewand wieder an. Pourquoi? Warum? Parce que Sinaï va rentrer dans une étape de jubilé. Denn Sinai wird in eine feierliche Sinaï Zeit. va rentrer dans une étape de fête. Sinai wird in eine Etappe Et der pour Feier cette gehen. fête-là, Und für diese il Feier. faut que tu mettes tes habits de Also fête. musst du deine feierliche Kleider anziehen. Donc, pourquoi? Warum? Parce que le Seigneur dit, Denn der Herr sagt, denn il n'entrera plus chez toi, es wird bei dir nicht mehr hineinkommen, ni un circoncis, nicht ein Unbeschnittener ni impur. und auch keine unreinen Sachen. Ok. Okay. En français normal, Im normalen Französischen, quand on parle d'un circoncis, wenn man von Unbeschnittenen spricht, c'est quelqu'un, souvent c'est les hommes, hein, es sind meistens die Männer, il ne s'est pas fait circoncire. die sich nicht beschnitten haben. C'est-à-dire le petit bout du truc là, on l'a pas coupé. Das heißt, die Vorhaut wurde nicht geschnitten. Voilà, c'est ça. Das ist das. Donc quand le petit bout du truc n'est pas coupé, tu Wenn le die, circoncis. wenn die Vorhaut nicht geschnitten worden ist, dann bist du unbeschnitten. Et quand nous rentrons dans le domaine spirituel, Und wenn wir im Geistlichen hineingehen, le signe der Zeichen, que Dieu a donné à Abraham, den der Herr zu Abraham gegeben hat, le signe d'appartenance à la famille de Dieu, dass er zu dem Volk Gottes gehört, zu der Familie Gottes, c'était la circoncision. war sich zu beschneiden. Vous comprenez? Versteht ihr das? C'était la circoncision. Das war die Beschneidung. Les mamans ne vous sentez pas écartés de l'affaire. Hein? Also ihr Mütter, fühlt euch nicht zur Seite gelegt. Je vais vous l'expliquer rapidement, vite fait, pour que je vois le moment triste. Donc nous, on appartient pas à cette famille ou comment? Ich werde euch das erklären, weil ich merke, ihr seid traurig geworden. So nach dem Motto, gehören wir denn nicht zu der Familie? Non, Oder? comprenez, dans l'ancien temps, Also versteht im Alten Testament, in der alten Zeit, on comptait les hommes, man zählte die Männer, mais on comptait pas les femmes. man zählte aber nicht die Frauen. Ça ne veut pas dire que les femmes n'existaient pas. Das heißt nicht, die Frauen existierten nicht. Mais la femme était liée, reliée à son mari. Also der Mann, die Frau war gebunden an ihren Mann. C'est-à-dire, selon l'ancien temps, Im alten Zeiten, on pouvait compter 1, man könnte zählen 1, 2, 2, 3, 3, 4. 4. Mais en réalité, Aber in Wirklichkeit, nous ne sommes pas à 4, wir sind nicht 4 Leute, nous sommes à 8. sind wir 8 Leute. Parce que dans chaque homme, Weil in jedem Mann il y a aussi sa femme qui est sous-comptée. gibt es auch eine Frau, die mitgezählt wird. Donc quand on compte Papa Dessi, Wenn man Papa Dessi 1 sagt, Maman Marie peut dire Amen. sagt Mama Marie Parce Amen. qu'elle fait partie de ces 1-là. Denn sie ist Teil von diesem 1. Quand on compte Papa Martin
2, Wenn man zu Papa Matthäus 2 sagt, maman Élisée peut dire gloire à Dieu. Mama Elise sagt Gott Parce die qu'elle Ehre. fait partie de ces Denn sie deux. ist Teil von diesen Vous zwei. comprenez? Versteht ihr das? C'est pourquoi quand on parle du miracle de Jésus-Christ qui a nourri 5000 hommes, Deswegen, wenn man spricht von dem Wunder von Jesus, dass la er 5000 Bible est Menschen ernährt hat, précise en disant die Bibel sagt da präzise, 5000 hommes, 5000 Menschen, sans compter les femmes ni les enfants. ohne die Frauen, ohne die Kinder. Parce que ce soit la femme ou l'enfant, Ob es die Frau ist était oder die Kinder, relié à son die waren mari. gebunden an ihren Männern. Voilà pourquoi quand Dieu parlait de la circoncision, Und deswegen, wenn der Herr spricht von Beschneidung, je ne sais pas pourquoi j'en parle, c'est même pas mon enseignement aujourd'hui. das war überhaupt nicht meine Lehre. Quand Dieu parle de la circoncision, Wenn der Herr von der Beschneidung c'est spricht, l'homme das heißt der Mann, qui est circoncis, der beschnitten ist, et quand il est circoncis, und wenn der il beschnitten y a ist, son sang qui coule. da fließt das Blut. Amen. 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 J'en parlerai plus quand je ferai des séminaires sur le couple. Ich werde darüber noch mehr sprechen, wenn ich das Seminar über Ehepaar mache. L'homme bébé qui a été circoncis, Das Kind, dass der Mann, als er noch klein war, als er beschnitten worden ist, il entre dans la famille de Dieu. der geht hinein in die Familie von dem Herrn durch Abraham. Maintenant, cet homme-là, Nun, dieser Mann, c'est de sa responsabilité es ist in seiner Verantwortung, d'aller circoncire sa femme seine Frau zu beschneiden par le lien du mariage. durch den Bund der Ehe. Quelqu'un comprend? Versteht ihr das? C'est la responsabilité de l'homme d'aller circoncire sa femme par le lien du mariage. Es ist die Verantwortung des Mannes, seine Frau zu beschneiden durch den Bund der Ehe. Voilà pourquoi quand la Bible dit femme, fille, faites tout pour entrer dans le mariage vierge, ce n'est pas pour rien. Deswegen sagt die Bibel, dass die Frauen als Jungfrau in die Ehe hineingehen sollen. Es ist nicht umsonst. La personne qui doit vous circoncire, il faut que ce soit votre mari. Denn der Mann, der euch entjungfern sollte euer Mann sein. Bon, ok. Okay. Je ferme ma parenthèse. Ich schließe diesen kurzen... Je ferme les parents de Thérèse. Achso, ich schließe diese kurze Klammer. Il dit, il n'entrera plus chez toi. Er sagte, ihr werdet nicht bei dir nicht mehr hineinkommen. Ni un circoncis, Kein Unbeschnittener. en d'autres termes, Anders gesagt, un incirconcis, ein Unbeschnittener c'est un étranger. ist ein Fremder. Un incirconcis, Ein Unbeschnittener c'est un intrus. Un intrus. ist ein Il est dans ta maison, er kommt in dein Haus, mais en réalité, aber in Wirklichkeit, il ne fallait pas qu'il soit dans ta maison. er dürfte nicht in dein Haus sein. Ein Fremder. Un incirconcis, Ein Unbeschnittener. il est dans Sinaï, Er ist in mais Sinai. en réalité, il ne fallait pas qu'il soit Der dans sollte nicht Sinaï. in Sinai sein. Et maintenant, un incirconcis, Ein Unbeschnittener, il n'honorera jamais ce que Dieu dit. der wird niemals tun, was der Herr sagt. Il ne fera jamais ce que Dieu dit. Er wird niemals tun, was der Herr sagt. Parce qu'il n'est pas dans l'alliance d'Abraham avec Dieu. Denn er ist nicht im Bund von Abraham mit Gott. Et le fait qu'il n'est pas dans l'alliance, Und weil er in diesem Bund nicht ist, quand vous dites nous allons jeûner, wenn ihr sagt, wir werden fasten, ça n'intéresse pas. das interessiert ihn nicht. Quand vous dites nous allons veiller, Wenn ihr sagt, wir werden ein Nachtgebet machen, ça n'intéresse pas. das interessiert ihn nicht. Quand vous dites nous allons être en retraite, Wenn ihr sagt, wir haben Gebetstage, ça n'intéresse pas. das interessiert ihn nicht. Quand vous dites nous allons être en prière toute la journée à l'église, Wenn du sagst, wir werden in Gebet sein den ganzen Tag, Ça n'intéresse pas. das interessiert ihn nicht. mais dès l'instant Aber sobald, où vous allez dire nous allons parler, wenn ihr sagt, wir Là, wollen ça reden, l'intéresse. das interessiert ihn. nous allons Wir discuter, werden diskutieren, Là, ça l'intéresse. das interessiert ihn. nous allons voir, Wir werden sehen, est-ce que cette femme-là, nous devons la garder, oui ou non? da werden wir werden Là, ça l'intéresse, il wir vient. diese Frau behalten oder nicht. Il Dann kommen fait wir un mit so. costume, cravate, Sie kommen mit Kostüm, un habit de fête. mit feierlicher Bekleidung. Il vient et dit, moi. Die werden sagen, ich je pense, ich denke, ich glaube, ich denke. Avec toute l'expérience Ja, que also j'ai, mit aller Erfahrung, die ich habe. Ich wusste doch, les choses de Dieu, dass die Sachen des Herrn, ça ne se passe pas comme ça. das funktioniert nicht so. Nous avons prié depuis Kinshasa. Wir haben gebetet seit Kinshasa. Wir haben gesehen, Comment les grands hommes ont servi wie Dieu. die großen Menschen Gott gedient haben. Des vrais parlementaires. Das sind wahre Leute vom Parlament. Mais quand il est question de prier, ils ne Ah, sont wenn- plus là. Aber wenn es um Gebet geht, sind sie nicht mehr da. Mais Dieu dit, Aber der Herr sagt, les jubilés arrivent.
Die Feierlichkeit, L'incirconcis n'entrera plus chez toi. die Unbeschnittene werden nicht mehr reinkommen. L'impur n'entrera plus Die chez Unreinen toi. werden nicht mehr zu dir hineinkommen. C'est Dieu qui engage sa responsabilité. Der Herr, Et moi-même, je vais veiller. der Herr nimmt sich seine La gloire de Verantwortlichkeit. la seconde maison Die Herrlichkeit der zweiten sera plus grande que celle de la première. wird größer sein von Si der à la ersten. première maison vous avez commis des erreurs, Wenn wir in der ersten Haus à Fehler la gemacht deuxième haben, maison, moi-même, Dieu, je veille. im zweiten Haus werde ich selber Moi-même, der Herr Dieu, je aufpassen. veille. Im zweiten Haus werde ich Il der Herr selber n'entrera plus aufpassen. ni incirconcis Es ni wird impur. kein Unbeschnittener. Moi-même, Dieu, je veille. sur Ich, der cela. Herr, passe darauf auf. Alléluia. Amen. Et il dit ceci, lis-moi un peu le Sagt das, verset d'après. liest mir den Vers Ça danach, commence par s'écouter à pousser ou quelque chose comme ça. C'est quoi, verset 2, hein? Vers 2. Je lis la parole. Oui. Secouez ta poussière, réveille-toi, assieds-toi, Merci. Jérusalem. Merci. Il dit, secoue ta poussière. Sagt, schüttel den Staub von dir ab. Secoue ta poussière. Sagt, schüttel den Staub von dir ab. Vous savez, spirituellement parlant, Also geistlich gesagt, la poussière, bon, Staub d'abord dans le naturel. im Natürlichen. La poussière, c'est la terre qui est surélevée quand la tempête est là. Quand le vent est là. Staub ist die Erde, die aufgewirbelt wird, wenn Wind kommt. Le sable s'élève. Die Blätter und der Wind und Lorsqu'une voiture est der passée. Sand, danke, der Sand erhebt sich wegen dem Et Wind, der ces kommt. sables, quand ils vont se poser quelque part, Und dieser Wind, dieser Sand fliegt mit dem Wind und legt sich irgendwo. ce qui était propre devient sale. Das, was sauber war, wird schmutzig. La poussière Staub a la mauvaise habitude. ist die schlechte Gewohnheit. Hat die schlechte Gewohnheit. La poussière a la mauvaise habitude Also Staub hat die schlechte Gewohnheit, de salir tout ce qui était propre. das zu beschmutzen, was sauber ist. Tout ce qui était propre, Alles, was sauber gewesen ist, la poussière a la mauvaise habitude vis-à-vis de la baie. die de salir Staub ce qui hat était diese Gewohnheit, die schönen oder sauberen Sachen zu beschmutzen. Et si je vais plus loin, Und wenn ich weitergehe, c'est quoi la poussière? was ist Staub? La poussière, Staub c'est tous les mensonges sind alle Lügen, que les gens prononcent sur toi. die der Herr aussprechen über dich. C'est de la poussière. Das ist Staub. Tous les faux témoignages Alle que schlechten les gens font Zeugnisse, sur toi. die der Herr C'est über la dich sprechen, poussière. das ist Staub. Toutes les mauvaises pensées non Alle schlechte fondées Gedanken, que les gens sont en train de se raconter sur die der toi. Herr, die Menschen sprechen über dich, C'est de la poussière. das ist Staub. Voilà pourquoi en français on dit Und deswegen sagt man auf Französisch, ils ont traîné mon nom dans la poussière. sie haben meinen Namen im Staub C'est-à-dire gesetzt. ils ont dit des choses qui ne sont pas vraies. Sie haben Sachen gesagt, die nicht wahr Et sind. qu'est-ce que ça fait? Und was hat es Ça fait que ma gemacht? réputation qui était propre, Das heißt, à cause de ce qu'ils ont dit, ma réputation devient sale. Réputation. Achso, danke schön, der Ruf, genau. Also mein Ruf, der gut war, wird durch diesen Staub, durch die schlechten Sachen, die die Menschen machen, die Menschen reden, wird mein Verhalten, mein Ruf, genau, schlecht, danke. Je ne connais rien à la sorcellerie. Ich kenne gar nichts über Hexerei. On vient raconter que je suis sorcier. Man sagt, ich bin eine Hexe. C'est de la poussière qu'ils ont mis sur moi. Das ist der Staub, den sie über mich gelegt haben. Qu'est-ce que ça va poser comme problème? Was wird es für Probleme bewirken? J'aime beaucoup les enfants. Ich liebe sehr die Vous Kinder. voyez, quand maman nous a dit, nous allons nous saluer. Wisst ihr, als wir gesagt haben, wir werden uns J'ai begrüßen, commencé à saluer les gens. ich habe angefangen, die Menschen zu begrüßen. Et subitement, je me suis retrouvé envahi de tous les enfants. Und Qui a vu ça? plötzlich, Tous les enfants m'ont entouré là et j'étais là avec tous les enfants comme ça. die Moi Kinder, j'aime les kamen, enfants. die Kinder kamen und haben mich umgeben. Ich liebe die